13 minut po godzinie 8, a w studiu Jumu Guesti, Jolanta Rożyńska, dyrektor Wejherowskiego Centrum Kultury oraz Edyta Łysakowska-Sobiszewska, współorganizatorka i pomysłodawczyni 12. ogólnopolskiego przeglądu małych form teatralnych imienia Adama Luterka, który odbędzie się oczywiście w Wejherowskim Centrum Kultury pod hasłem Rodzina, ach rodzina w tym roku. Witam panie serdecznie. Witamy. Na początku pytanie do inicjatorki, do pani Edyty. Chodzi tutaj o samą nazwę małe formy teatralne. Jak należy to rozumieć? Wyspiański widział swój teatr ogromny, ja widziałam jako nauczyciel swój teatr mały. W związku z tym wymyśliłam sobie, że to będą małe formy teatralne. Oczywiście tutaj chodzi o specyfikę szkoły, dlatego że początkowo akurat w tym powiatowym przeglądzie, bo wtedy był to powiatowy przegląd, brały udział zespoły szkolne i to przede wszystkim ze szkół licealnych, wtedy jeszcze były licea. No i po prostu biorąc pod uwagę fakt, że praca nad takim spektaklem wymaga bardzo dużo czasu, bardzo dużo zaangażowania, a przecież szkoła zawsze żyje maturą, więc wymyśliłam sobie, że będą małe, krótkie formy. Ponadto to był akurat taki czas, kiedy można zaprezentować więcej zespołów, zaprezentować właściwie i monodramy, czyli teatry jednego aktora i jednocześnie oprócz tego zespoły. I taka idea stąd właśnie. I właśnie o monodramy chciałbym zapytać. Od jakiegoś czasu i na Wieżowisku w Gniewinie i podczas różnych innych wydarzeń teatralnych właśnie monodramy cieszą się dużym zainteresowaniem, zwłaszcza wśród młodych. Czy możemy tu mówić o jakiejś modzie na teatry jednego aktora? Bardzo się cieszymy, że powstała moda na teatr jednego aktora, bo przeszłość była jednak odmienna. To właśnie z panią Edytą Łysakowską-Sobiczewską najwięcej pracowałyśmy w poprzednich edycjach nad właśnie treścią monodramu, nad popularyzacją monodramu. Był on wręcz nawet odrębną kategorią, po to, żeby zachęcić młodych ludzi do samodzielnych prezentacji scenicznych, niezwykle trudnej sztuki. Dzisiaj, jak się okazuje, szczęśliwie modnej. I powróciliśmy już do łączenia form teatralnych w tym przeglądzie. Walczą młodzi ludzie o statuetkę i o tą nagrodę Adama Luterka, ale już jako najlepszego spośród czy to monodramów, czy prezentacji zespołów teatralnych. I tutaj już nie dzielimy tego konkursu na monodramy i zespoły teatralne, ale niezwykle nas cieszy, że ta praca wiele lat temu wykonana przyniosła taki efekt i oddziaływuje na inne konkursy i widać tam te monodramy młodych ludzi chętnych do pracy samodzielnej nad spektaklem. Mówimy tutaj o ogólnopolskim przeglądzie małych form teatralnych. Czy słowo ogólnopolski rzeczywiście tutaj odpowiada temu, skąd przybywają uczestnicy? Tak, to także cieszy bardzo organizatorów nas, Wejherowskie Centrum Kultury i Liceum Sobieskiego w Wejherowie, ponieważ konkurs zyskał miano ogólnopolskiego te 12 lat temu. Wtedy też bardzo pracowaliśmy nad nim przy dofinansowaniu Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Dzisiaj, kiedy już nie mamy aż tak silnego wsparcia zewnętrznego, jednak i sława tego przeglądu, ale przede wszystkim i zawarte przyjaźnie i chęć przyjazdu i wspólnego przebywania, rozmowy o teatrze, ale przede wszystkim prezentacji, czy też udziału w warsztatach, bo każdej edycji towarzyszą warsztaty, sprawiła, że jednak grupy z Polski czynią wielki wysiłek, trzeba to podkreślić, aby dotrzeć tutaj na północ w klimatach jesieni, wcale nie aż tak zachęcających do pobytu nad morzem. Ale właśnie i tematyka nieustannie zmieniająca się, ten temat wiodący, który skłania do nowych przemyśleń, do nowych poszukiwań w scenariuszach, sprawia, że mamy gości z całej Polski. A chcę ich chociażby pokrótce wymienić. Będą to goście z Bielska-Białej, z Lubawy, Poznania, Torunia, Tarnowa, Chojnic, oczywiście tutaj Pomorze, silnie reprezentowane, Wejherowo, Gdynia, Sopot. Dlatego ten przegląd rzeczywiście ma charakter ogólnopolski. Oglądaliśmy w poprzednich edycjach wiele znakomitych realizacji, czy to spod Częstochowy, czy Wrocławia, czy Krakowa. Cieszy nas bardzo, że ciągle te grupy też się zmieniają, że docierają do nas nieustannie nowi, o których jeszcze niewiele wiemy, młodzi wykonawcy. I dlatego bardzo warto i bardzo zapraszam, aby przyjść na tą edycję i przyglądać
przyglądać się tym prezentacjom. Ale cieszy nas także fakt, że przyjeżdżają te zespoły, które od wielu lat, właśnie od początku istnienia Luterka przyjeżdżały, czyli Chojnice, Sopot, między nimi także i Bolszewo bierze, i Gniewino także bierze udział. Także to jest też fakt, który po prostu cieszy, że chcą wracać. Czyli możemy tutaj mówić o tradycji już tych spotkań teatralnych. Tym razem od 16 do 18 listopada. Jeszcze chciałbym dopytać, już rozmawialiśmy o tym, skąd te grupy, natomiast teraz skąd temat Rodzina, ach rodzina, temat przewodni tegorocznego przeglądu. Jak tę rodzinę chcemy tutaj widzieć i dlaczego właśnie na ten temat się zdecydowaliśmy? Czy Luterki mają zawsze swój temat przewodni? Był Wyspiański, był Herbert, był Różewicz, oczywiście twórczość i Nasz świat, i prawda, świat współczesny, i w Gobelinie wielokulturowości. No i przyszedł czas na to, żeby po prostu porozmawiać raz o domu, raz o rodzinie. Myślę, że temat się po prostu rodzi nagle. To jest taki przypływ, weny, energii. I dlatego po prostu możemy powiedzieć o tym, że ten temat akurat chyba taki bardzo obecny w dzisiejszych czasach i bardzo istotny. Rodziny się rozpadają, rodziny nie istnieją czasami, rodziny są patchworkowe, rodziny po prostu pojawiają międzynarodowe. się... Tak, międzynarodowe. I problem właśnie jakby więzi rodzinnej jest bardzo trudny i myślę, że te zespoły, które proponują swoje spektakle, przedstawią nam różne widzenia tego problemu, czego dowodem jest między innymi konkurs interdyscyplinarny, który towarzyszył temu przeglądowi, też pod takim samym tytułem. I rzeczywiście po prostu młodzież ma niezwykłą inwencję, jeżeli chodzi o sposób omawiania tego problemu, bo i są bardzo satyryczne teksty, które wskazują na to, że młodzież bardzo krytycznie przygląda się temu problemowi, właśnie własnej rodzinie albo cudzej rodzinie. Są bardzo dramatyczne opowieści. Są oczywiście także informacje o tym, że można łączyć humor, groteskę i powagę w tych opowiadaniach, więc oczekujemy, że będzie współczesny obraz rodziny. Tę złożoność tematyki rodziny związanej z rodziną będziemy mogli zobaczyć na scenie, ale nie tylko na scenie, bo nie tylko teatralne wydarzenia składają się na to wszystko, co przed nami, prawda? Każdej edycji chcemy dedykować też wydarzenia poboczne, wydarzenia, które dopowiedzą temat. W każdej edycji pracuje gazetka festiwalowa, którą tworzą młodzi dziennikarze z Liceum Sobieskiego. W każdej edycji są wystawy fotograficzne. W każdej edycji właściwie zespoły przywożą jakieś swoje emblematy charakteryzujące ich twórczość, czy też ich kierunek zapatrywań teatralnych. Ale też w każdej edycji chcemy się odnieść jeszcze innym jakimś akcentem dedykowanym temu tematowi wiodącemu. Tym razem, gdy myślimy o rodzinie, to szybko nam na myśl od razu przychodzi świadomość tego, co jest najważniejsze w rodzinie. Najważniejsze w rodzinie jest wspólne bycie. A wspólne bycie dzisiaj wszyscy próbują i na pewno bardzo o to zabiegają, ale jest to też pewnie niezwykle trudne, aby wspólnie spożywać posiłki, przy nich być, dla nich się starać i to chcemy pokazać poprzez aktywność młodych ludzi. Nawiązaliśmy tutaj współpracę z Zespołem Szkół Ponadgimnazjalnych nr 3 imienia Roszczynialskiego w Wejherowie. Jest to szkoła, która kształci w różnych zawodach, ale między innymi w profilu gastronomicznym. I to właśnie uczniowie tego profilu gastronomicznego przygotują i pokażą, jak przyjemnie i ciekawie zaaranżować stół, aby zachęcał on do wspólnego bycia przy nim, ale też wykonają potrawy gastronomiczne, takie przystaweczki, które będą młodzi uczestnicy też smakować. Myślę, że powstanie tam taka atmosfera właśnie tej wielkiej rodziny teatralnej. Oby. Brzmi to apetycznie. Oczywiście mowa tu i o uczcie w dosłownym znaczeniu, o tym spotkaniu, ale także o przede wszystkim tym, co związane z teatrem. I to wszystko zaczyna się już w czwartek. Uroczyste otwarcie o godzinie 10. Z całym programem można się zapoznać na stronie www.wck.org.pl. A my godumałe wsiedzimy z dyrektor Wejrowskiego Centrum Kultury Jolantą Rozińską i udbłedowską i współorganizatorką Edytą Łysakłewską-Sobiciewską. Dziękuję bardzo. Dziękujemy bardzo.